अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya baf bái? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miya gom asó. Miya onórar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onórar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 3 tarík Me 2025, aijjar hóbor óilde Mongdur uttore Mog bagir torfóttun zulum ottasari ókkol lagatar gorédde iín odda. Mog bagiye Rohingyar gór ókkol ziín niki asé iínore kobza gorí cis bis añçai felédde iín odda. Kemor mazé Rohingya ókkolore loiyóre kessú hóraf manúic ókkole siyasot keladde iín odda, duniyar mocuwara tará loi felibólla buliyóre kucíc gorédde iín odda. Ziín niki Mog bagi asé, ítara Rohingya koumor fara ókkolor mazé zulum ottasari ókkol gorédde iínor babote hoiyum buli acá. Ziyán niki Mongdur uttore Bura Sidda fara buli hoiyóre asé, yíanor mazé sairgúa ARSA r báiyain góille eén hoiyóre, ziín farar Mog bagir tabbe ókkol asé, ítara Mog bagire lagai donor zoriya 200-or uore Mog bagir membor ókkol farar mazé 2 din foijjonto faijja thíyare zulum gorédde yíanor yó zana giyé. Ar beggúnore endilla 1 taríkka raitta yó git dóriyoré zulum ottasari goijjé, baade Me macor 2 taríkka cúkkurbaré binna 8 baze lóti duijja 2 baze fan foijjonto jumar dá foitto nodiyóre thík duijja goromor mazé bilot endilla gorí tíya garai uaccá tiraccá gura fuain, bura manúic, beçiyain, hoicca fuain, beggílin endilla goríyoré tíya garai aijjé. Mog bagi ziín asé ítara fottí gór gór sáik gorí goríyoré tarattún mone hoóde híyan híyan loiyóre giyé goi. Baade 10 femilittún endilla Ruáingga ókkol loi giyé goi de yíanoré zana giyé. Ar diba niki Yusuf, endilla Yusuf duizon asé, baade Abu Coma, Habesor nati, Muhammod Cah, Abul Háir, baade Tobolikor fua duwa, endilla kula hálle 10 zon foijjonto loi giyé goi hoóde yíanor yó zana giyé. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé, 200 foijjonto Mog bagi ítara ARSA goillé, ARSA re tuáñra sára diyó, eén hoiyóre beca beci zulum ottasari ókkol fottí gór gór sáik goijjé, indú saran dóra, fotó dóra, match one no, iínoré endilla goríyoré sáik goijjé de yíanor yó zana giyé. Ar zeén tará niki lagai diyé Mog bagiré, ítarar femili ókkole Mog bagir fotá dóriyoré añáráre bilot mazé tíya garai no goijjó, añáráttu búk laiggé, añáráttun hána fina há foribó, eén hoiyóre yó Mog bagir fot dóriyoré yó dorhás goillé yó, zeén tará tabbegiri goijjé, ítarar femiliré edda eri no de. Ziín niki tabbe ókkol asé, ítara tháre de, añára lagai dile añára cánti faiyum, ziín farailla ókkol asé, ítararé duk di faijjum, añára dhoóñr golai faijjum, basi faijjum, eén hoiyóre tará endilla lagai dilé yó Mog bagittún tarár moksód óilde Ruáingga hótom gorón, yíanolla tará hárek zonoré, beggúnoré zulum ottasari ókkol goijjé de yíanor yó zana giyé. Aró ziín Mog bagi ókkol asé, ítara hoóde tuáñra kalla ókkoloré endilla eddúror mazé beggúnoré guli mari bicái di hótom gorí felailé yó honikka adda goríbar rasta nái, honikka hóbor no faibó. Ossú zodi lage de óite gile tuáñrar dec Bangladecor Sitang dóra añára kobza gorí faijjum 7 dinor bútore, eén hoiyóre e Mogor ziín niki tim ókkol asé, ítarar torfóttun hoóde yíanor yó zana za. Ehá, Mog bagir dalal ókkol kemor mazé yó beca beci asé de dahá za. Zibá niki Ruáingar mabalar babote Duniya thíyar torfóttun uggúa konfarens goríbolla buliyóre September or mare ibá niki UN General Assembly asé, ítarar torfóttun New York or mare goríbar entezam goijjé dé. Ére kempottún kessú Rohingya representative ókkol zaiyóre Rohingya koumor future or babote, Rohingya koume saádde ki, Rohingya koumolla zorurót ódde ki, Rohingya koumor boyan ókkol konfarens híbar mare zaiyóre dibolla Bangladecór torfóttun endilla kemor mare kempein ókkol gorér, ar héçe bútore híinor laçí dóri táikke dé, zibá niki Dil Muhammod buli hoiyóre asé. Yar age ítar torfóttun ki goijjé no goré, iínor babote beggíline zanileyó, íte de asé becá bicí thiañ ókkol Bormattún ainné dé hísabe, thiañye hotá hoó dé hísabe, manúic uggúa leçer feçer óileyó thiañ dile manúic íba saf sutura boni zagói dé hísabe, endilla de niki UN or mareyó hotá hoibolla murubbi hísabe ítar timor torfóttun zaibolla kucíc gorér hoódde, yiánoré zana giyé. Ar Rohingya koumolla konfarens goródde gile Rohingya koumor de niki mocora, nozoriya, baade moksod, baade dorhas de niki asé, iín Rohingya koumottún gorónnan zorurot, naki Bangladece gorí diyé dé siyasot, Bangladece gorá diyé dé dimand, iín mutabek gorónnan zorurot no. Rohingya koume zaibo de Arkanot, duk faile Rohingya koume duk faibo de, cúk faile Rohingya koume duk faibo de. Yíanolla Rohingya koumor kismotor faisala Rohingya koume goríbo, kintu héçe bútore zibá niki Dil Muhammod buli hoiyóre asé, ítar torfóttun endilla usong goríyóre goríbolla kucíc gorér, fúañti fúañti endilla ze niki kemor mare zimmadar ókkol, Esadullah RSPH or zimmadar zibá Mastor Zubair asé, baade possibility FDMN or zimmadar ókkol asé de, ítarare eddur priority no der. Zibá niki Dil Muhammod asé, ítar torfóttun Bangladecór hókumotor zimmadar ókkolore bála foicá ókkol diyonor zoriya íte ekkán bála kemor mare zaga faiyé, ar ítar torfóttun Peace Committee buli ói uggúa organization banaiyóre, íbar through Rohingya koumore endilla komiti ókkol banai kemor mare fozza hótom goríbolla da koumore usong goríbolla buli hoiyóre uggúa komiti banai de íbar torfóttun endilla Rohingya koumolla ham gorér hoódde yíanoreyó dahá za. Kintu becá bicí Rohingya hoódde híbaye endilla Bangladecór mare aiccé de Mog bagir odda militaryr spy goríbolla endilla yó hoór, kintu thiañye hotá hoóde hísabe íte thiañ Rohingya koumolla becá bicí hosta gorér, ei hísabe zibá niki Dil Muhammod asé, íbaye zedún Rohingya koumolla thiañ hosta gorér, iín beggílinore Rohingya koume lo, ar tar thiañre estemal goríyóre tuáñrar zindigi bano. Kemor mare zedún mastor ókkol, ustad ókkol, mazi ókkol asó, ítara te dedde hosta híbare tuáñra estemal goró, ar Arkanor zominolla buliyóre beggíline ham gorí zo, ar ziyán goríba ham híyan tuáñra nizolla goríba de hísabe, tuáñra nizor hamor mare Dil Muhammod hoóde íte thiañ modot gorédde hé hísabe óddoite gile tuáñra modot híba lo. Kiyólla hoilé híte estemal gorí farer engole tuáñrattún modot híba loonnan zorurot. Ar híte zodi koumolla bálai gorédde óite gile tuáñra tar sáñti diba, hóraf gorédde óite gile tuáñra nizottú demak asé, sóiyi hon torika loiyóre gorá foribó de. Kiyólla hoilé híte de niki thiañ foicá asé, training ókkol dibo buli hoór, training dedde óite gile tuáñra hodún manúic boni faribá, professional boniba, tuáñrar hók tuáñra tuaibólla buliyóre ham goríbar rasta nize baze gorí faribá de hísabe tuáñra nizolla buliyóre bálai óibo de yían tuáñra nize baze demak asé de híanore estemal goródde óite gile tuáñra nizor faidare faiba. Ar ítar torfóttun gorédde híin ot mari, osódi híte sóiyi gorédde óite gile tare lidar bano, íte zodi golot gorédde óite gile ítare sóiyi mana no foribó. Kiyólla hoilé thiañye abas dileyó ek sátolla dede, hoi fari dedún niki kemor mare asé, iínore estemal gorér, iíno thiañ, direct thiañ dedde endilla yó no, íte boiçók uggúa boilé íba má hána fina gorí, inor hosta gorí. Kintu thiañ din niki tar beca beci ainné de Bormattú, inore Bangladecór hókumotor zimmadar ókkole há fele. Kintu íba Bangladecór hókumotor zimmadar ókkole hái no fare, ebong tuáñra Rohingya ziín asó, íine há felo. Ziba tablet besa thiañ ók, Mog bagir thiañ ók, military thiañ ók, ziín ók, thiañ óile óiye tuáñra age tar thiañ hái boi táko. Háiyore, kemor mazé tuáñra dóro-moro, dóro-moro óiyore, baade héndilla Mog bagire, military re tará zodi dito hoó de gile tuáñra no zaiba. Tuáñra nizor hók olla buliyore, nizor torika loiyore, nizor uore ódde zulum hínor juab dibolla, yián ot ham gorí fariba. Ar sódi híte zodi firi aiyé de gile, sói koumolla ham gorí de gile, tuáñra nizor suke dekíba, sói golot, yián ot mazé tuáñra nize baze faisala gorí fariba. Ar Dil Muhammod hoó de íbare lidar baniba hotúnot. Íte zodi thiañ diyore ehón lidarcip kine de óiye de, thiañ di kinile kinok. Eto Esadullah Dil Muhammode 5 lak thiañ diye, en goddé de gile tará 5 dinolla lidar maniba, ar 20 lak thiañ diye, en goile ar 20 din lidar maniba. Yani hítar qualification mutabek lidar maniba de no, íte ziba thiañ estemal gore, thiañ mutabek lidarcip maniba. Osóde há, sói koumolla ham gorí de gile, íte zodi koumolla azadilla buliyore ham gorí de gile, ítattún thiañ uggúa no dileyó, íte sói gorí de gile, hár uggúa Rohingya duniya thiañ mar azdi iner de beggíne tar sáñti dibo, Allaye hár ekzonor dilor mazé talla ador foida gorí dibo, osóde te sói ham gorí de gile. Yián ot mazé Rohingya koumottún demak estemal gora foribo, jozbat estemal gorí no faribo, sói zetodin din niki lati háiye de inottún añárattún sobok cíka foribo, duk háiye de inottún añárattún sobok cíka foribo, mumor future ot mazé naki duk háiyok, naki báfi sintiyore demak mutabek mili zuliyore ham goriyok, yiánor uore beca beci báfonnan Rohingya koumor teacher, baade ustad ókkol, baade zedún niki mastor ókkol, zedún niki murubbi ókkol, moloi ókkol asé de, itarar torfottún héndilla báfi sintiyore goronnan beca beci zoruri. Ar ite hóraf, uite hóraf, inor honnan zorurot no, sói ham gorí de gile sáñti diba, no gorí de gile hítattún alga ói tákiba, baitta hotá. Baade ze niki Mog bagi asé, ítara edún edún Rohingya koumor uore thiañ estemal gorí de hottú aiyér en goddé de gile Rohingyar cizbi ze kessú asé, inore tará hótom gorí de ettún aiyér buli hoiyóre yó hoó de dahá za, ze niki Mog bagi ókkol asé, ítara zein sainbod mari diyé de gór ókkol asé Rohingya ókkolor, ín beggúninore ehón goto hailla góror bútore cizbi zedún asé, ín beggúninore loi loiyóre, tiba garí loiyóre, zein Mongdur 3 mail asé, 3 mailor uzuli zargói hoó de yiánor yó zana giyé, ar din Mog bagiye kobza goronor baade cóta cóti Rohingyar gór ókkol, endilla ek tala, dui tala, tin tala ola bilding ókkolore Mog bagir torfottún, endilla ze niki Mongdur Momong Cue buli hoiyóre asé de hítar order loiyóre, endilla Mog bagi ókkolore de aníyore, ítara nizor malot dóil goríyore, añçaiyóre lizargói, ar Rohingya ókkolor górot mari de niki sainbod mari diyé de inor din gór ókkol asé inottún, endilla borokor firis ókkol, baade din karenor mitar, baade górot mari estemal goré de asmali ókkol, baade din palong ókkol, baade bildingor kirkiri asé de hín, aró de kessú kimoti ciz asé, inore zein trok ókkol asé, in loiyóre añçai 3 mailor uzuli zargói hoó de yiánor yó hóbor faa giyé. Ar héndilla nizaiya ódde héndilla gór kessuttún sainbod zein mari de hínore loi féler, kessú héndilla 20 nombore maijjé, fañs nombore raikké, ar 15wanor sainbod zein asé, inore loi fári féler hoó de yiánor yó zana giyé. Yani añára hé dun no mari, kiyólla tará marle zade inor adika juab diya foribo buli. Baade ze niki Kayanda Yakuattún 200 foijjonto Rohingyar gór ókkolot mari endilla hagos mari dil, héttún ehón zein Mog bagi ókkol asé, hítara mal samana beggín añçaiya ói baade 150canottún zein niki sainbod ókkol maijjé, inore háñriyóre loi félaiye kúli, baade bos bana 50can foijjonto górot mari sainbod zein asé inore raikké, ar ódode oinno fara ókkolot mari endilla gorí goríyore gorér, ar zein niki military council loiyóre miliyóre ham goijjé de, héndilla military dalal ókkolor gór ókkol añára sengori félaiyi buli hoiyóre zein niki Mog bagiye kobza goríyore raikké, inore ehón tará borbad di féler. Ar héndilla Mongdur ziyán niki 2 lombor Yakuar Muhammod Zohir hoóde íbar tin tala ola gór ziyán niki asé, yiánoré military councilor zibá niki dalal, Dil Muhammodor zibá niki faáti ókkol asé, ítara endilla zulumor cíkar óiyoré gór saríyoré baáre giyégoi. Baade híbar bái zibá niki Faisal hoóde íbar Dil Muhammod hoóde íbar faátir torfóttun zulum ottasari ókkol beca beci goijjé, ar ehón íbar górottuno endilla ziín niki sticker ókkol maijjé híinoré lofálaiyóre cisbis ze kessú asé, e kessú báñgi suriyóre loi zagiyé hoóde yiánoré yó zana giyé. Aró dui lombor yó ekkúa zibá niki furan Uggada Ladi, yáni Mojiulla hoóde íbaré yó Mog bagiye military council loi taallukat asé buli hoiyóre guli mari mari félonor baade íbar góror zedún niki cisbis asé, iínoré añçaiyóre híbar family ziín asé, ítararé gór sára bari sára banai rastar mazé zindigi gorónnan beca beci komzuri banai félaiyé. Ar ítar góror mazé endilla bom félaiyóre furai de félailé yó cisbis ze kessú asé, iínoré sáf goríyoré añçaiyóre loi giyégoi. Ar ítar hosúrir zoriya endilla Mog bagiye ítar family re yó der buli hoiyóre yó endilla hoóde yiánoré yó zana giyé. Ar ziyán niki Cueza asé, yiánor mazé ziín Mog bagi ókkol asé, ítara endilla Cuezar faijja ókkolóre toitta ziín niki military council asé, ítarar torfóttun Cuezar mazé filing loi ai hámla goríbo de, hé sinta loiyóre taráre zaito no dir buli hoi 1300 foijjonto Ruáingaré Mog bagiye rukí raikké hoóde yiánoré yó zana giyé. Ziyán niki Cueza asé Mongdor, yiánor mazé Ouzu, yiánor mazé 13 fara asé, 13 mazé 2230 foijjonto gór asé, ére bútottun bos bana 920 foijjonto wafes góror mazé giyé, ar baki ziín niki asé híin aijjó zai no fare. Mog bagiye hoóde tuáñrar góror mazé endilla military ye bom maribo de hísafe tuáñrar safety lla tuáñra ehón zai no fariba, en hoiyóre mana gorí der, kintu lalóc hondilla óiye de Cuezar gór ziín niki asé, beggún building ókkol dhoóñr dhoóñr cúndor cúndor gór de hísafe endilla Mog bagiye hé gór híinottún cisbis añçai félaibolla, baade gór híin kobza goríbolla kucíc gorér buli hoóde yiánoré yó zana giyé. Cuezar mazé kula hale manúic asé de 12,750 zon, 13 farattún, ére ehón 4941 zon foijjonto farar mazé góliyóre toitta táker hoóde yiánoré yó zana giyé. Ar ziín niki Ruáinga ókkol asé, ítararé zatiyoti, koumiyotire muntu diyóre zulum ottasari ókkol gorédde híinor mazé Ruáinga koumor youth ókkole juab dibo de híinoré hámaká Mog bagiye bordac gorí no faribó, kiyólla hoilé zulum háite háite ar háibar rasta nái. Ziín zulum ottasari ókkol gorér, híinor mazé hódor bar ói giyé goi. Ar ziín niki endilla Ruáingar átiyar dóijje de faáti ókkol asé, ítarar torfóttuno joldittú joldi endilla Mog bagi loiyóre larái dhoóñr goríyoré cúru goríbo buli hoiyóre yó endilla Ruáingar ziín niki freedom fighter ókkol asé, ítarar torfóttun hoóde yiánoré yó dahá za. Añára Ruáingar hóbor gín saiyó de yiánolla buliyóre beca beci cúkuriya. Añára Ruáingar hóbor lagatar muntu saite mone hoó de dekíle añárar YouTube channel subscribe gorí ar báir hañsé foóñsaite mone hoó de dekíle share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.